Governu autoriza despeza subvensaun millaun 41 ba Timor Gap. Governu liuhusi enkontru Konsellu Ministru delibera hodi autoriza despeza ba selebrasaun kontratu subvensaun ida entre Ministériu Petróleu no Rekursus Minerais ho Timor Gap EP, ho montante millaun 41 ba tinan 2026. Autoriza despeza ne'e bazeia ba proposta husi Ministru Petróleu no Rekursus Minerais, Francisco da Costa Monteiro. Despeza ne'e mai husi dotasaun orsamentál husi Ministériu Petróleu no Rekursus Minerais iha ámbitu programa A17 ne'ebé objetivu atu dezenvolve polítika no prátika di'ak iha indústria, hodi garante partisipasaun másima timoroan sira-nian iha atividade setór ne'e nian. Transferénsia públika ba Timor Gap, tuir lei orsamentu nian, katak buat hotu ne'ebé maka atu transfere ba, liuliu transferénsia públika, transfere ba entidades ruma karik, presiza iha clearance husi Konsellu Ministru. Entaun, iha mak prezente ida-ne'e. 41 milhões. Ba atu apoiu investimentu sira ne'ebé maka Timor Gap presiza halo, inklui, por ezemplu, sira-nia partisipasaun iha Greater Sunrise, no mós futuramente ba bloku sira ne'ebé maka sira halo esplorasaun hela ba. Iha biban ne'e, Ministru Petróleu no Rekursus Minerais halo mós aprezentasaun kona-ba memorandu entendimentu ho Governu Brunei Darussalam, ho objetivu atu hametin kooperasaun iha setór enerjétiku. Entendimentu ida-ne'e estabelese kuadru kolaborasaun entre nasaun rua ne'e, ne'ebé foka ba fahe koñesimentu, dezenvolvimentu kapasidade téknika no promosaun oportunidade investimentu liuliu área petróleu no gás. Ekipa kobertura, GMN.